Päevakorrapunkt viis, herne 45, marja 26 krunti tehtet, detailplaneeringu vastuvõtmine, avalikul väljapanekule suunamine. Ettekandjaks Jarno Laur, palun. Head volinikud, ka see planeering on supilinna miljööväärtuslikul hoonestusalal. Planeering ise algatati juunis 2014 ja käsitleb kahte krunti, herne 45A, kus täna on vaid lammutatavad abihooned ja marja 26, kus on juba renoveeritud elamu ja oli üks abihoone. Nüüd teemaplaneering näeb ette sellele alale korterelamute rajamise võimaluse ja seda ka detailplaneeringu lahendus ette näeb. Herne 45A krundile kavandatakse viie korteriga elamu püstitamine, lubatud ehitusaluse pindalaga 215 ruutmeetrit ja siis kõrgus võrdsena siis Herne tänava naabritega, ehk siis Herne 45/47 hoonega. Marja 26 krundile on planeeritud neli korterit rekonstrueeritud majja. Lisaks on lubatud või kavandatud abihoone püstitamine sellele krundile. Olemasolevad abihooned ülejäänud kõik lammutatakse. Nii et ka 45A krundile ühtegi abihoone kohta ei jää. Seoses sellega ongi ettepanek planeering vastu võtta ja suunata avalikule väljapanekule. On kooskõlas üldplaneeringu ja teemaplaneeringuga. Ja väljapaneku ajaks määrata 6-20 oktoober 2015. Aitäh! Kas on küsimusi ettekandjale, palun? Ei näe. Siis palun kõnetooli kaasettekandeks komissioni esimees Verni Loodma. Aitäh! Jarno Laur rääkis kõik olulise sellest planeeringust ära ja ka komission on seda meelt, et volikogu võiks täna selle planeeringu siit vastu võtta ja avalikule väljapanekule saata. Aitäh! Aitäh! Kas on küsimusi kaasettekandjale? Ei näe. Sõnavõtusoove ei ole laekunud. Kas on repliigisoove? Paluks märku anda käega. Kui on, ei näe. Lõppsõnasoovi ettekandja ei ilmuta. Kaasettekandja ka mitte. Fraktsioonid ka mitte. Järelikult tuleb meil seisukoht võtta selle otsuse tegemisel, kes on selle poolt, et otsus vastu võtta. Palun käega märku anda. Poolt. Kas on ka vastuhääli? Ei näe. Seega on otsus vastu võetud.